wawazifumu amayi amene ali pa screeniwa akuti tathandize maganizo. mayiwa akuti akuwatirana ndi mamuna wawo, apongozi awo adawauza kuti mukazapeza mamuna wanu apanga zibwezi panja chonde muzandiuze, muzandimbire foni. mayi aja mawu aja adawasunga ndi amakhala ndi mamuna wawo china chilichonse chinali bwino mpakana anabereka ana angapo. Ndakukhala anamgwira mamuna wawo apanga zibwezi panja. Zotsatira zake adawauza apongozi ake amene ali mayi ake amamuna wawo, adawauza kuti amuna anga ndagwira apanga chibwezi panja ndatsikana ena. Amayi aja adamuza kuti usavutike, tenga katundu wako yonse nyumbamo tulukamo. Zimayiyu adapanga chimozimozi, adatenga katundu yonse adatuluka nyumba muja ndanambokhala kwa mayi yake. Mwezi woyamba mamuna ake uja samamwimbira foni, sadapite kokapepesa amangokhala ndi mayiyuso amangokhala kudikira kuti mwina apongozi aja ayankhula china chake, koma apongozi aja samayankhula china chilichonse, amangokhala. Akayimbira foni amanena kuti dikira, khala paizi dikira. Ndi masiku amangopita kudapezeka zakuti mpaka na miyezi iwiri, miyezi itatu, mpaka na miyezi 8 mayi aja akungokhala. Apongozi aja akayimbira foni amangoti dikira, I'm working on it, dikira kaye ndikulongosola zimenezo, mpaka na miyezi 8. Koma mamuna uja samayimba foni, sanapite kokapepesa. Ndi pano pa mayiwa athodwa. Ndazifumu mudakhala inuyo mungatani, mungapite nyumba muja ngakhale mamuna wanu sanabwere kuzapepesa, ngakhale mamuna wanu sadakuimbireni foni kuti wachokeranji ku nyumba kuno, mungapite mudakhala inuyo. Ndi mayiwa akufuna tathandize maganizo, komanso ndofuna ndiyankhulepo china chake pa nkhani imeneyi. Akuluakulu amakamba nthawi zonse ukwati ndi anthu awiri, wachitatu ndosokoneza. Zilibe ntchito zoti ndapongozi ako kaya ndi mbale wako osamvera za anthu, osazalola kuti banja lanu lizasokonekere chifukwa cha munthu kaya ndi apongozi anu. Inu ngati mmavana ndi mamuna wanu, panganiza mamuna wanu, osamamvera anthu apanja kaya mayi ake amamunayo kaya ndani, osamamvera chifukwa chakuti pala anthu ena ake amabwera ngati akukonda koma ali ndi cholinga chozaononga. Ndakuluakulu pano ndi pa street, khala nosamala munchina chilichonse chimene mukupanga, osakhulupirira munthu. Ndimakamba nthawi zonse kuti munthu akafuna kupanga chipongwe amabwera ndi mtima wachikondi, amakuonesera chikondi. Iwe nkumbali munthu ameneyi amandikonda, amakupanga kuti mukhulupirire. Iwe nkumbali munthu ameneyi ndimankhulupirira, koma yeuja ali ndi mapulani ena.